Witajcie moi roztomili. Widzicie, dzisiaj będzie coś zaś w spisie, bo treść mam werbungowy. A będzie to w spisie też przy artystach, bo teraz dzisiaj tam niektóre polskie artysty domagają, żeby my płacili na nich sztojer. Żeby oni sobie mogli lepiej żyć. Ja znam jednego artysty z mojej partii, który żyje kiepsko. Żyje kiepsko, no ale to nie skuli tego, że jest artystą. I no skuli tego, że są ludzie, którzy go nie cierpią. A może i skuli tego, że nie poradzi się zająć czymś inkszym i do niego jego sztuka jest najważniejsza. Można się chęt zmieni, bo zostanie doktorem nauk artystycznych i może jego obrazki będą bardziej sprzedawane. Ale ja godą tak. Ja cenię tych, co piszą, co malują, co występują. Ale pamiętajcie się, oni są takimi samymi ludźmi, jak ci, co coś tam robią innego. Jak ci, co kokotki naprawiają, drugi zamiatają, czy robią w urzędzie, czy są księgowymi, czy innymi. Każdy łoże jak może i musi z tego jakoś żyć. Powiem wam teraz o książkach. Ja ostatnio kiedyś bardzo dużo czytał, bardzo. Fajnie dużo ja mam tych przeczytanych książek. Pierony w domu tego mam już, gdzie mogę trzymać, w szrankach, pablaczach, na wystawie, no w pieruchy. Ale co ja chcę z artystów, takich co piszą po śląsku. Tu macie po śląsku, tu macie po śląsku, tu macie po śląsku, tu macie o śląsku, o Ślązokach, to też o Ślązokach, to jest po śląsku. I powiem, że wszyscy ci, których tutaj pochodzą, nie żyją z tego, co piszą. Piszą z serca. Ale przy tym czasem coś ich zarobią. To jest bardzo dobrze. Ja rozumiem, że taki Ślązok, bo się za Ślązoka uważa i na Śląsku się urodził, ale polskojęzyczny pisarz, co napisał taką książkę Drach, mają do niego niektóre pretensje, że czemu nie pisze po śląsku. No jakby pisał po śląsku, to by nie mógł z tych literatury żyć. Bo wiele to jest tych Ślązoków, a wiele jest tych czytających Ślązoków. A wiele jest tych, co jeszcze, nawet jak są Ślązokami, poradzą po śląsku spokopić, poradzą przeczytać. Je mało. Jest ich mało i byłoby ciężko wyżyć z takiej literatury. Powiem wam jeszcze, miałem taki fal, że Kesik, jeden poeta, na którego wieczorze był, szynknął mi taką książkę w 2000, kiedy u mnie rok wydano, 2004 roku, tomik jego poezji. Ta jego poezja tutaj jest też tłumaczona na czesko. I powiem wam, no wbrew nie pisze. Wyżyć z tego na pewno by nie wyżył. Ale jest tu koncept po śląsku, mogę być taki. Moja szalona poezja, w której kupuję wiersze no na szkrywaniu i piszę po śląsku. Ciężko mi się to czyta, bo czytać po śląsku to jest naprawdę ciężko, tym bardziej na głos. I o temu istniemu padł, no wiesz co, jak twoja poezja w twojej głowie jest po śląsku, to po jakiemu ty nie piszesz po śląsku ty poezji? No co prawda on też nie żyje z pisania poezji, bo to jest całkiem prawie, że niemożliwe wyżyć z pisania poezji. Niedawno napisał po śląsku. Tomik po śląsku
Modern Einfalty. I tu, jak czytam, to co chwila mi się chce beczeć, bo to jest gryfne. Gryfne po śląsku. Polacy tego nie kupią. I z tego tym bardziej nie idzie wyżyć. Ale on żyje z czego innego. Bez to artysta, który chce robić z serca i nie chce komercyjnej roboty, musi robić coś innego. Najgorsze jest to, że niektórym artystom się zda, że oni wcale nie muszą nic zrobić, mogą pierdoły pisać, bohomazy malować, nie występować, przepić co zarobią, bo my jako społeczeństwo mamy na nich płacić stojer. I ja jestem temu przeciwny. Ja bym powiem tak, ja bym chętnie pozbierał pieniądze na taką książkę, na taką książkę, na taką książkę, na taką książkę, na taką książkę i dopłacił do tych książek tym artystom, bo to się nie sprzeda na wielką skalę. Bo wiele to jest Ślązoków, co na całkiem wecie poradzą po śląsku. Niewiele. Wiele jest tych moich filmików, które ja godą po śląsku obejrzanych przez innych ludzi. Jak jest 1000, to jest pieronym dużo. Ale jakby po polskiemu godą, to może by na tym zarobił. Ale że ja godą po śląsku, to nie mam szans. A ja nie chcę zarabiać na tym, co ja godą. Ja to robię z serca. Ja to robię po to, co by Ślązoki nie stracili swojego języka. Co by umieli kasik znaleźć, chopa, co po śląsku godą. Kiedy się nie gańbi powiedzieć mantel, ta szlampa i fajne słowo mobilniok, nie? To jest telefon taki. To jest jedno słowo nowe w śląskim, które mi się fest bardziej podoba niż te, co po polsku jest, bo te po polsku to mi się kojarzy z placem nad chlewikiem, kiedy się siano trzymało, taka górka była, albo niektórzy go dali komórka. No i powiem wam tak, fest mnie raduje, że ludzie takie jak pisarz, że malarze, artyści deklarują narodowość śląską. Fest mnie to raduje, ale ja i tak wyda przeciw Sztojerowi na artystów. Ja jest za tym, że jak ktoś chce dać, to ma wyciągnąć ze swojej kapsy i dać, a nie na siła brać. Bo my mamy już za dużo takich, co żyją z naszych podatków. A mamy mieć ich jeszcze więcej. I myślę, że Ślązoki nie będą, przynajmniej we większości, za tym, co by płacić nowe sztojery, coraz to większe i być coraz to bardziej rąbanymi za to, że się robi. Bo Ślązok to jest człowiek, a przynajmniej jeszcze do niedawno, to był człowiek, który sam na się poradził zarobić i to dobrze zarobić. I jak już coś się chytał czegoś, jak się już kształcił, to rósł wysoko. Nie? Pamiętajcie się, nie zapomnijcie się spisać jako Ślązoki, ale też powiedzieć swoim znajomym, swoim kamratom, pikantnym, co by też to zrobili, a jak oni nie poradzą sami, to im pomóżcie. No to, aha, jeszcze jedna rzecz. Widzicie, Polacy od nas roztomajte rzeczy zbierają. Na przykład takie słowo po ptokach. Ostatnio też słyszę u niektórych narodowców polskich, nie, co gadają tak jak szczęść Boże. Nie? A ja pamiętam jeszcze, jak był bajkiem, to polskie faroże go dali, jakie szczęść Boże, to ma być, niech będzie pochwalony i tak dalej, i tak dalej. Nie chcę tu nic zrobić. A szczęść Boże na śląskim to nie jest takie richtig katolickie. Szczęść Boże to jest takie, co przyszło od strony bajerów, bo bajeroki też go dają Gris Gott,
I to te bajeroki, które są wierzące, które są niewierzące, ale bajeroki gadają Grüß Gott. Jaka indziej gadają Glück auf, a na Śląsku Ślązoki gadali Szczęść Boże. I te Szczęść Boże zostało się tak richtig przez długi czas uchowało się na grubach. No a w Polsce gadali z Panem Bogiem, a ja godą z Pomboczkiem, doju zaś. I to by było na tyle.